Holocene qaangiuppoq. Ukiut 1000-ilikkaanni iliuusissagut tupaallannavissumik sunniuteqarumaarput. Ullutsinni inuit piumasaqaatituaat ilisimaneqarnerpaaq allanngoriartorpoq. Nunarsuatsinni sunaluunniit allanngujaatsuunngilaq. Suna tamarmi allanngoriartorpoq. Nunarsuaq ukununnga arlaannut piumaarpoq. Ilisimareersinnaanngilarpulli sorliit piumaarnersut. Nunarsuarput pisoqarfigiuaannarpoq. Nunarsuatsinniittut allanngujapput. Nunarsuatsinniittut akerarput suna tamarmi allanngoriartorpoq. Ikumatissaarakkiartornerani seqinerput nunguinnarnavianngilaq. Qiteriaasaa isamikkumaarpoq. Kissarnerusumilli pilersitsinera kingunerissavaa qaatungaa silarleq alliartorluni. Seqinerput maanna toquvoq. Sinneruttulli maanna nilloriartussapput. Silaannarsuatta itinerpaani nillertuinnarsuarmi. Ullorissani tamani seqinitta atugarisaa allaanerunngilaq. Piffissap nallerumaarpaa tamarmik toqullutik. Silaannarsuaqarfipput unnuk naassaanngitsoq tikikkumaarpaa. Ullorissat tamarmik ikumatissaarutissapput. Avataarsuatta kissassusaa appariartussaaq. Ullorissat tulleriiaallutik qilassuarmi taartuinnarmi qamikkumaarput. Kingorna ullorissat nutaanik pinngortuerutissaaq. Avataarsuatta naggatissaa tikippani qaassanngilaq. Kisianni nipaarutissaaq. Ikumananili kisianni qerilluni. White Dwarf ikumatissaarukkaluarluni aamaassaaq, kissarsuutitulli naggataani kissassusaa nillussaaq. Maanna nunarsuatta killiffiatulli qimerluartuugutsigu unnuami qaammatit ulikkaaqqasut qaammaarinneratulli pilersuissaaq. White Dwarfit aamaarnerat maani silaannarsuatsinni kisiartaalissapput qaamanermi pilersuisut. Ullorissat toquarnikut aamma black holit imaqanngitsorsuarmik kiserngoorutissapput. Assersuunneqarsinnaavoq avataarsuarput aliortukkatut. Siunissamukaatissavaatigut zombie ullorissat toqungasut. White Dwarfit nillortingaaramik kissarninnguamilluunniit imaluunniit qaamaninnguamik nassiussuujunnaassapput. Atugaarerumaangaa Black Dwarfinngornera kingulliujumaarpoq. Black Dwarfit taartuupput, oqimaattut, ammalorissut, asiujartortut sananeqaatai suujunnaariartorlutik. Ullorissat arsakuininngaanniit annerulaat pinngoqqaataasa imarisai naqisimaruttormata seqinnitta millioneriaataanik oqimaannerussapput. Piffissaq sivisoorujuk atorlugu ullorissat ima ilusininnissartik tikikkaluaraat ilimangaarput avataarsuarput Black Dwarfeerutereersimassasoq. Inuunerput ingerlaaveqarpoq nukissaq atorsinnaasarput toqqammavigalugu. Silapparaassutinni periusilinni inuullutit takorloorsinnaavat isumaqarluni allatorluinnaq inuuneqarlutit. Siammarterusuttoq taamaakkaluartoq suli annerusumik takorluuisinnaavutit. Inuuniarnermut periusissani atuisinnaasuuguit eqqarsaateqarsinnaassagaluarputit ukiunut billioninik pilersaarusiortarlutit. Taannali nalinginnaasumik isigissagaluarpat. Nunguvilluta inuinnaassagaluarutta siunissaq qaqugugaluarnersoq takorloorneqarsinnaassooq. Inuuneq silapparaassulik piulerseqqinneqarsinnaavoq ataannanngitsumilli. Arlaatigut periarfissaqariannaavutit silapparaassulinni inuuniarfeqarsinnaallutit. Protoni suni tamanik pinngoqqaatini sananeqaatilinni toqqammaviuvoq. Taakkuuppulli sananeqaatigut. Tassanngaannartumilli isumariataarsinnaapput. Sunaluunniit tigussaasoq black hole-imik nusunneqarani peeruttoq. Suujunnaarumaarpoq protoni piujunnaarpata. Pinngoqqaatit Black Dwarfip iluaniittut avataarsuatsinni sananeqaatit kingulliusut tissulerumaarput. Silaannarsuarmut imaqanngitsorsuarmukassapput qinngornitulli ilusinillutik sunnguamilluunniit minitaqaratik. Piujunnaarpata Black Dwarfit pinngoqqaammik ataasinnguamilluunniit nassaassaarutissaaq. Piujunnaarpata Black Dwarfit pinngoqqaammik ataasinnguamilluunniit nassaassaarutissaaq. Silarsuatuarput pisoorsuunikkutulli nalunngisaralissavarput. Qinngornerit pinngoqqaateerai aamma black hole kisinngoorutissapput. Avataarsuarput inuusuttunngulernerani piffissarput ataavartoq ammaassissaaq inuuneq pisinnaanissaanut. Kisianni taanna periarfissaq ataannarnissaa sivisugaanngilaq. Avataarsuup inuunimininnguani unaasoq piuleqqaarnerani naatsorsuukkaanni black hole kingulleq tissornissaanut. Nalunngisatsitut inuuneq ilimanassusaa imaappoq: 1000 milliard, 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 milliard procentianik. Black hole-it avataarsuatsinni toqqammavinngussaat sananeqaatini. Ulloriaqarfik black hole-erujussuanngussaaq qeqqani black hole-inilli mikinerusunik kaaviiaarneqarluni. Zombie ulloriaqarfiit ineriartussapput black hole-inik immersimasuni. Imminnut iioqaatissapput anginerulertillu aamma black hole-erujussuarnik pillutik suli annerulerlutik. Avataarsuarput suli pissaanersiartussaaq uninngaveqarfiunngitsumik. Maanna eqqartuligarput milliarderpassuarnik piffissanik naatsorsuineriinnaavoq. Ukiut 1000-iuinnarlutik aamma millionit. Black hole-it silaannarsuatta piffissaani nipiliorsinnaapput soorlu rytmilimmik. Erinarsuuteqarsinnaallunilu ilisarnaateqarluarluni. Takorlooriarukku black hole-it marluullutik sivisoorujussuarmik nooqatigiissimasut inuunisa naggatissaani imminnut kaaverusaassapput. Sekundiunngitsorluni 1000-erpassuarnik kilometerinik ingerlasinnaallutik. Kaaverusaarlutik silaannarsuatsinni qimatsivigissavaatigut sianerpalaamik, taakkuuppulli maligaasat silaannarsuatta piffissaani. Silaannarsuaq black hole-ininngaanniit naqittarneqartarpoq aamma siaarneqarluni. Silammut nassiussisarput soqqaqqulaartitsillutik avataarsuatsinni. Ukua noqitsinerup maligaasai tassaapput silaannarsuup siaarneqarnerani aamma black hole-ininngaanniit angalasoq qinngornerup sukkassusaanut sukkassuseqarlutik. Ataatsimuuleriartortillutik nipaarukkiartorput black hole kaavittut nipaattut. Naamaattumik qanilliartorsinnaasugukkit siutit sianissagaluarpoq naqittarneqarneranit aamma siaarneqartarnerani silaannarsuarminngaanniit. Nipi ilumoortumik tusaasinnaassagaluarpat. Takorlooriarukku black hole oqinnerusoq akulerukkiartortoq black hole oqimaannerusumut. Nipit tusaasat black hole oqinnerminngaanneerpoq. Qanilliartornerit tamaasa silaannarsuarmut seqqortarpoq. Qalliartortilluni sukkanerulersarpoq aamma nipitunerulerluni. Ilisimatuut ilimagisarnikuuvaat black hole naassaanngitsuusut, kisiannili piujunaarumaarput. Maanna siunissaq eqqartorparput ukiut kvartillionerpassuit piffissalersuutit takorlooruminaatsut. Uani piffissalersuummi black hole tissorlutik aallartipput. Naapertorlugu quantum mechanics. Avataarsuarput pinngoqqaateeqqani imaqarpoq aamma pinngoqqaateeqqat akerlugit. Ataavartumik tigussaasunngortartut ataleraangamik avissaariarlutik ataleqqittarput imminnut aserorterlutik. Maanna pinngoqqaateeraq ataaseq black hole-imut pisarpoq. Aappaali avissaarneqartoq peertarpoq aserorneqarluni. Pinngoqqaateeraq kiserngoruttoq qinngornertut iluseqarpoq. Black hole-ip qinngornermik nassiussinera. Taamaammat black hole-it naassaanngitsuunngillat. Aalariartornerat sukkatsikkiartorpoq. Ersigunnaarnissaata tungaanut qaarnerujussuani. Quantum mechanics pisinnaatippaa pinngoqqaateeqqat aamma qinngornerit parnaarussivissuaq black hole-iminngaanniit aniguisinnaanerat. Isumalioqqissaartartut aamma pitsiortartut apeqqut apeqqutigereernikuuaat maanna akissutissaqartipparput. Kingusinnerpaaq uppernarsaat ersersippaat avataarsuarput arriiliartunngitsoq kisiannili aqutassaanngitsumik sukkatsikkiartorpoq. Avataarsuatsinnili isumaqarpugut nillortuinnarsuarmik toqujumaarluta ukiut billiardit billiarderiataanni qaangiutereerpata. Silaannaq imaqanngitsoq namminermik nukeqarpoq. Kubik centimeterinnguaq silaannaq imaqanngikkaluarpat imaqaraluarpalluunniit, pinngoqqaateqarpat pinngoqqaateqanngikkaluarpalluunniit, pinngoqqaat qinngorneq sunaagaluarpalluunniit suli nukeqarpoq. Allaat silaannarsuaq namminermik. Taannali nukik Einstein naapertorlugu sulissutigineqarpoq avataarsuatsinnut. Sunaagami taanna sunaagaluarnersoq eqqumiitsoq avataarsuatsinnut sukkatsikkiartortitsisoq. Taasarparput dark energy. Taanna sunaagaluarnersoq avataarsuatsinni annersaavoq. Avataarsuatta 75 procentia dark energy imarivaa sulilu nalullutigu sunaanerani. Dark energy pinngoqqaatit aamma qinngornerit assigiinngilluinnarpai avataarsuarput alliartoraluartoq annikillinerli ajorpoq. Sunniutissai ajoqutaassapput siunissamili avataarsuarput qanoq iliuuseqarfigissavaa. Taava avataarsuatta siunissaa qanoq isikkoqassava? Kisinngorutissagaluarpat dark energy annerpaanngorluni aamma ajattuilerpat avataarsuarput alliartussaaq naassaanngitsumik. Piffissap ingerlanerani sukkaneruleriartussaaq avataarsuaq uniffeqanngitsoq. Avataarsuatsinniittoq nukik 70 procent silaannarsuaq imaqanngitsumiippoq. Aamma paasisinnaanngilarput sooq. Kisianni nalunngilarput qanoq pisoqarnissaa. Taannali nukik ataannassappat avataarsuarput nittarneruleriartussaaq, taarneruleriartorluni aamma imaarukkiartorluni. Tassa siunissatta ilimanassusaa. Naluarput sooq pissutigalugu suli paasinnginnatsigu dark energy pinngoqqaatai, paasinngikkutsigit siunissaq paasinngisaannassavarput, allaat piuleqqaarnerput paasinngisaannassavarput. Taamaammat una paaserusukkippoq sooq, ilinniarusukkippoq taanna qulequtaq. Naatsorsuutigisariaqarparpulli nillernerulissasoq, imaarunnerullunilu avataarsuarput. Kisiannili apereqqittariaqarsimavugut isumassarsiaqarlutalu. Avataarsuatta naggatissaat sunaagaluarpalluunniit arlaatigut iliuuseqarsinnaassuugut. Nutaamik aallarniutilimmik ingerlatitsilersinnaanersugut. Matematikkimi suliaqarsimavugut formelit taakku ersersipasippaa atomimik naqqitsissuteqartuuguit nukimmik annertoorujussuarmik Smurfik ataatsimik inoqitsorujussuarsinnaasumik imaassinnaasoq ammaassivimmik ammaassutit avataarsuaqqamik Baby Universe. Sumilluunniit toqumut ingerlaaraluartoq imaassinnaasoq aniguinissamik periarfissaqartoq. Taamaattumik alapernaassorujussuarmik qaffassaavoq. Soorunami sumilluunniit uppernarsaateqanngilagut imaassinnaasorluunniit sunaluunniit avataarsuaq silipparassulimmi inuunilimmi imaqartut. Imaassinnaasoq avataarsuatta akornanni ineriartorneq ingerlalersoq. Assigiinngitsunik arlalinnik naggateqatigiissaanngitsut Multiverse. Aniguiniarneq imaassinnaasoq ingerlaavigigipput, kisiannili ulloriatsitulli uku avataarsuit kissarneqartut inuiaqatigiinni pilersuisinnaapput avataarsuit qitornaannut ammaassisinnaasut aamma amerliartulissagaluarput. Ullorissat kingulliit sinneruttut piuinnaarneranni nungukkuni suna tamarmi kissassusaa assigiilissaaq. Avataarsuatta oqaluttuaa tamaanga naggatissaa tikissavaa. Siullerpaamik avataarsuatta inuunermini qerissaaq aamma allanngujaatsinngorluni. Kissarnermi pilersuini kiisami unissaaq pissutigalugu silaannarsuatta piffissaani isaternerulersinnaajunnaassagamik. Susoqarani aamma susoqaqqigani naassaanngitsumik.